Hallelujah Prayer Healing Center no nwng tini bahai khe sawi manwi tei bo jaga o nugwi aswk khe tini chubanani bagwi nini bwkha o uansugwi paikha? Hambai Kaitorno. Tini jora kaham mankha, ang bo surijak phaikha tini oro. Mobile o to nugwi tongo, hai phano gana no, ang to local no. Abo phaijakya ta ko, jora maya. Abo to muchungma bai ya, Kaitor bo yak sona nango. Tini bini bisingtwi phai sok paikha, phaimani yagulo nukha. Oro surijakna phainai rok ang haino kwbangma borok. Watwi rok jorao borok lelana jora ko saklom rok kwrwi tongmani no nugwi. Ang kisisa je mamani kisa borok saklom wng manthung. Abo hai uansugwi no kaisa tabu twi hikha bo. Norok suri ri ani bagwi, ani mung khe to Buddho, Kitigali ni sang borok ganani. Hwnkha khe ang hai jibon ni kaisa contact khai tongo. Judi no Kaitor naikhai, naigarana kok to rwi maya, tamo chubai mano. Hai ta ko. Hwnkhe suri di, nong suri mani bwthai thayano hai ma tongo. Do hwnkhe tei kaisa Hallelujah Prayer Healing Center ni bisingtwi je kwbangma satung watwi manjagwi surijagwi thangnai rok baksa hamwi thango, baksa hamyawi thango. Tei kwbangma surijakno hinwi muchungwi bwkhao uansugwi tongo tei chini video rokno naiwi tongo. Hwnkhe nwng borokno khe nwng tamo kok kwcharnani muchung lukurokno? Abo to hamrwnai to Kaitor. Elembago bo kong sao. Poito se nono mwthangnai hinwi sao. Abono kubui. Tini ang oro phaiyano uansukmani tei kaisa twi phaiyano abo to Kaitor chajakya wngna hinwi ma hwno ani bwkhani kok sabo. Ja, je borok kubui uansugwi phainai, bo to hamo, abo to elembago bo kok kong sao. Nini poituno nono mwthangnai hinwi samani tongo elembago. Aborokno nango. Je hamwi thanai rok nugo chwng mobile rogo nukha or phaiyani swkang hamnai hamwi thang hamya to hamya abo to Kaitor se hamri mari ya hwnkha hwnkhe to bini tini tam majra tong abo Kaitor no se mane. Haino belai na. Belai hambai tini je Hallelujah Prayer Healing Center no nwng aswk khe kha kuphur bai kha kuar bai khe chuba phaimani bagwi. Hambai nong nobo. Hambai. Suri diyani bagwi ani bwskangni samung humung rok kaham khe khlai ang tongmanani khlaimani yagulo bo dos mangso ang Kaitorno yapharwi tongmanani bagwi norok chuba diyani bagwi. Do, do. Hambai. Ari aro, aro sa, sa, saya. Sa, sa. Bukur sao. Bekrang to sanai jo. Nadi, nadi. Sawa. Bo tongkho? Samani tongkho. Sakho. Hai to tong. Nogo to pura hai hai khaide man. Nala? Nari? Nari? Lordi? Lordi? Lor manabo? Bahai ma tongkha tabuk? Tau bahai? Bahai ma tongkha? Bahai ma tong, mane nang phaiphuru sai, nogo tongphuru se tabuk bahai ma tong? Koto komi kha? Mane koto komi kha kisa phano? Koto komi? Ha? Komi ya tong na?